Halo, bertemu lagi dengan kami. Ini adikku. Halo Riz, say hi. Bilang halo, bilang halo. Hari ini hari apa ya? Hari Sabtu, tanggal berapa ya? 4 November. Hujan ya? Hujan deras banget. Ya ini video keduaku, video di rumah aja. Ya mungkin besok-besok akan buat video di bentar. Mungkin besok-besok akan buat video di luar. Sementara ini di dalam rumah dulu. Ya di video ini cuma kasih tahu aja hari ini hujan, gitu aja. Ya sambil ngisi lah, ngisi video maksudnya. Buat ngisi koleksi video, ya gitu aja. Dek, sambil cari nama. Oke, sekian dulu ya untuk hari ini. Ciao.